del diario. Y te obligas a escuchar al político que olvida que el origen de su oficio es cuidar a las personas. Y te suelta mil mentiras, las maquillas se te olvidan, luego te repite otras, pero tú vas y le votas. Y te olvidas del vecino, del silencio maquillado, de los circos asustados, de los nervios destrozados, la justicia coge atajos mientras tú... ¿Qué has hecho con tu vida? ¿Qué has hecho con tu vida? ¿Qué has hecho con tu vida? Y hoy iba a empezar otra vez. Pero mi báscula mental ya no quiere contar más. Le cambio la pila, pero nada. Las apila y apila y apila, como he hecho toda mi vida. Apilar, acumular, ganar peso, el peso de otros. Pero hoy, por fin, me he puesto a dieta. Y tras media vida me he dado cuenta de que besarse muchas veces no adelgaza. Y mi báscula mental me pide que mi dieta sea siempre el ejercicio. El ejercicio de no cargar más peso ya del permitido y no seguir lo que nunca he digerido. Repetirlo en varias tandas de ejercicios hasta mantener por fin el equilibrio. Señor profesor, 6x8 son 48, 26 son los Reyes Godos, y un río que pasa cerca de Berlín se llama Rin. Rin, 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 rin. Suena el teléfono. Lo que recoge, claro, para algo lo inventó Alexander Bell. ¡Oh, mi mujer! Caminar, decía el poeta. Caminar al horizonte, desde donde surge todo y donde todo se ha perdido. Tras caminar y caminar. Caminar, caminar sabiendo nada, tras creer saberlo todo, sin saber por qué camino con alma descolorida por la gama de tristezas que van tiñendo mi espalda, el puñal de esas respuestas que no sé, tras caminar y caminar y caminar. Thank you.
paisaje van. Orgasmo vacío, mentira bella, orgasmo abrazo abrigo. A mi niño asustado, al que moviliza el miedo si lo encuentra al abrazo. No traigas de regreso al joven guerrero que ama, al que el valor le hace luchar sin coraza y la primera espada le atraviesa el alma. No me recuerdes que estoy solo en este mundo, no me recuerdes que al crecer ni tenemos nido, ni tenemos rumbo. Desgárrate el cuello gritando sí, así. Desgárrate el cuello hasta reinventarte virgen, hasta extasiar el aire, hasta evaporar el aire, hasta evaporar mis defectos y tus anhelos, mis no sé qué y tus no sé a cuántos. Vacía, vacía, vacía. Entre un masillo de parches,
impresión de que hoy es viernes. Viernes. Tantas veces he creído que era martes. Esa falsa esperanza renovada de quien se ha echado el lunes ya a la espalda y piensa que ya ha superado lo peor de la semana. Pero hoy sé que es viernes. Viernes. Con actitud de martes. He pasado media vida diciéndote que sí, que era miércoles, cuando en realidad era jueves. O diciéndote que sí, que era viernes, sin saber ni qué maldito día era. Pero hoy, por fin, he tomado la decisión de que es viernes. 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 He tomado la decisión. Los días, semanas, meses, años, tanto tiempo ya. Por fin sé que hoy es viernes y que tú te quedaste el lunes. Me voy. Me voy. Tengo todo el fin de semana por delante. This is the end.
ilusiones, convirtiéndolas en polen de una alergia que me dio de sopetón. Y sin saber cómo lo hice, escosí tus cicatrices para luego remendarlas aún peor. ¿Cómo explicar tantas chapuzas a tu intacta ternura, a tu inocente funcionar del corazón? Si tú no quieres, Sántico Mar.
universo. En tus ojos de cristal se refleja lo que pienso. Hay pasión, ilusión, hay desenfreno. Hay amor entre los dos, el principio de un sueño. La mirada se cruzó. Thank you.
cobarde. Sentir la vida sin pensar en sentirla. Temer la muerte sin temer en morirla. Crear la verdad para jamás descubrirla. Sonreír sin ser sonreído. Desear sin ser deseado. Ocurrir sin ser ocurrente. Abordar sin temer a la gente. Ser Dios sin ser omnipotente. Despertar siempre de un brinco y vivir siempre en el circo. Entre equilibrios y payasos. Entre acróbatas y magos. Entre bailes y caballos. Hincharnos por dentro como un globo solo. Para hincharnos de ilusión. Hincharnos sin miedo, sin miedo, sin miedo, sin miedo. Siempre me quisisteis globo, para que pudiera llegar más alto, pero siempre amarrado. Pero soy aire de globo, no necesito envoltorio, no necesito volar, no quiero llegar más alto, solo necesito estar. Ser parte de todo, sin necesitar ser nada. Que me améis y que yo os ame, simplemente por ser nadie, simplemente por ser. Tampoco todavía tenemos un blog ni propia, pero quien quiera saber del proyecto, los próximos vuelos que hacemos. El próximo vuelo es el 6 de junio, viernes, en el Teatro de Antior. Así que si queréis, pues decís a los amigos, si no os aguantáis, no queréis venir, pues decís, id vosotros ahora, ¿eh? Y cubierto de polvo, un lienzo en blanco. En forma de tablero. Y unas fichas. Con él jugaré a todo es posible. Jugaré a no soy cobarde. Jugaré a todo es posible. Jugaré a no soy cobarde. Usaré como dado aquello que nos viene dado, aquello que nos da infinito. Ser sumado y al lanzarlo seré la oreja de Beethoven trasplantada por Van Gogh, la novena sinfonía en girasol bemol. Seré el que piense por Rodin, el que impresione a Renoir, el que critique la razón de Kant, el que escuche a Ida y la ponga Verdi, el que escriba a mano todas las mentiras de Shakespeare, el que a Dante le adivine las comedias, el que se lave las manos haciendo pilates y el que todo eso lo haga por descartes, porque piensa y luego existe, y existe siendo aquel que quiere ser, siendo aquel que quiere ser igual que Carl. Carl, el mayor de los hermanos Marx. Siendo aquel que quiere ser, el que viaja por el tiempo sin DeLorean, sin saber aún qué es realidad. ¿Qué es fricción? Fricción, fricción, fricción. Y el polvo se moverá solo. Porque sabrá que ese ya no es su lugar. Vamos. Vale, bueno, pues ahora sí acabaremos con esto. No con esto, quiero decir, con el tema. ¿Con qué? No te lo tendremos. Vale, pues vamos a. Estamos en una época de crisis, todos lo sabemos, lo retiro, estamos hasta los cojones. Vamos a generar un poquito este clima apocalíptico para finalmente, o no, ver si hay esperanza.
voy de isobar en bar, de isomar en bar, y siempre acabo cayendo un granizo de limón o de mojito. Fenómeno génico que aleja mi flujo atmosférico del clímax perfecto. De helio, de metano y de neón, de ozono, hidrógeno y criptón, de óxido de sueños, de monóxido.